Moien Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt ee Kuch? Moien! Moien! Saluti alleguer! Moin! Wann ech Zank net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Muskel! Geil! Wéi eng Faarf? Hm. Mhm. Mhm. Hm. Ey, Fuchs! Psst! Ech verstoppe mech. Hä? Wow! Ass et fäerdeg? Jo. 't ass wierklech wonnerschéin! Mengs de? Ass et net ze einfach? Ze einfach? Iwwerhaapt net, 't ass fantastesch! A wat nach vill besser ass, do kanns de mat eis Stëppche spillen, mam Eileen a mam Kyle. Ech verstoppe mech grad. Net elo, vläicht herno. Ech brauch eng Rumm fir dem Melusina säi Bild. Ah, firwat kritt d'Melusina e Kaddo? Ma well de Sven mech gefrot huet fir et ze molen, da kann et et nieft seng Bidden hänken. D'Melusina kuckt sech gären. Dofir sinn dach Spigelen do. Gesäit esou echt aus. Oh, merci. Ech si gläich zréck. Hm. Oh. Ech muss mech verstoppen. Oh, oh. Oh nee. Oh, oh nee. Oh. Nee. Hallo Fonsi! Moie Melusina! Moie Fonsi! Salut Sven! Ech brauch eng, wéi soll ech soen, eng, eng Rumm! Eng Fënsterrumm? Eng Rumm fir e Bild. Oh, fantastesch! E Bild vu wat? Ech, also ech hunn e Bild gemoolt vun, vun engem an et ass, et ass e Kaddo. Oh, wat e schéine Kaddo! Wat eng schéin Iddi! Waart, déi hei? Kucke mer mol, wéi se wierkt. Nee, nee, op kee Fall, nee. Hei ass en, ech hu gewonn! Mir haten ofgemaach, net bannena verstoppen. Ass eppes, Fox? Kuckt! Oh nee! Elo ass d'Fonsi bestëmmt rosen. 't huet Deeg laang dru geschafft. Ech fannen et schéin. Nee, 't ass ganz verschmiert. Ech wollt et jo propper maachen, mee dunn ass et sou ginn. Ohoo, déi puer Flecke stéieren dach net. Awer mer kënnen dat flécken, kee Problem. Mengs de wierklech? Jo, da pass mol op, e puer kleng Verbesserungen, esou, ah, et voilà! Elo ass d'Fonsi awer ganz sécher rosen. An déi heiten? Hm, déi géing goen, mee hm. Wat, wat? Wat häls de da vun dëser? Oh, déi ass wonnerschéin! Mee passt se och bei mäi Bild? Déi Rumm ass e richtegt Konschtwierk! Awer déi aner ass esou einfach. An wie wëllt schonn esou eppes Einfaches? Ma wësst der wat? Kommt dach einfach herno zesummen eriwwer fir d'Bild ze kucken! Ma gären! Ah, dat ass eng gutt Iddi! Oh, mer hätte besser et einfach sinn ze loossen. Nee, mir mussen et an d'Rei kréien éier d'Fonsi kënnt. Ze spéit, hatt ass schonn do. Hm, ma da géi eraus, du muss et ophalen. Firwat ech? Nee, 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 dat, dat erwaart, Fox. Denk der iergendeppes aus. Fox, dat erwaart, Fox, kann, kann, äh, oh. Ah, moien Eileen, kann ech der vläicht hëllefen? Oh, ähm, äh. Waart, waart, Fuchs, ech si bal. Tummel dech! Ech kommen, ech kommen! Hä? Wat ass dat fir e Kaméidi? Sinn Panen. De Fox mécht sécher Panescher. Oh, ähm. Tschëllegt, Eileen, awer ech muss era fir mäi Bild fäerdeg ze man. Wat? Jo? Fonsi, firwat ass den Himmel blo? Ech wollt dat schonn ëmmer wëssen. Oh, ma weess de. An heiansdo ass en net blo, dann ass e gro. An heiansdo si Wolleken an heiansdo keng. Kuck, hm. Nee, nee, dat do funktionéiert net, Kyle. Mir mussen eng aner Léisung fannen. Jo, jo, mä wat soll ech da maachen? Waart, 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 oh, oh, ah, oh, Fox, op d'Säit! Mär schneiden d'Feeler einfach eraus. Jo, hei kuck, sou geet dat. Wat méchs du do? Mir maachen einfach Schnipp a Schnapp, Schnipp, Schnapp. E Schnipp ze vill? Am Reebou sinn d'Foarwen alleguer, awer blo ass am stäerksten an dofir ass den Himmel blo, also heiansdo. Kéints de mer dat vläicht nach eng Kéier erklären? Tschëllegt, Eileen, awer ech muss elo eran. Aua! Oh! Jo, Sou, jo, bass du dat sécher? heihinner. Oh, kanns dat awer gutt. Jo, sou. Gesäit gutt Jo, aus. jo, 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 gutt esou. Jo, sou geet et. Okay, stiech dat Stéck heihin. Nee, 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 hei. Nee, hei. Sou, perfekt. Gutt esou. Wou ass de Pech? Oh nee! Kyle, hëllef mer dach! De Pech ass nach u menger Zong! Elo komm net méi op! Net méi op! Net méi op! Fonsi, nee! Eileen, mee wat der Däiwel! So mol, firwat dierf ech net a mäin eegent Haus eran? Hatt kënnt! Ech konnt et net unhalen! Oh, moi Fonsi, hues d'eng Rumm kritt? Wat ass dann hei lass? Hei? Oh, näischt. Guer näischt. Nee, nee, näischt, glat a guer näischt. Hm. Wat, wat, wat ass geschitt? Hä? Ech wollt eppes drénken, du hunn ech op däi Bild gesabbelt. Mer hu probéiert et ze flécken. Mee du ass et nach méi schlëmm ginn. Deet mer leed. Si hu probéiert, Fonsi, wierklech. Mir gefält et. Also. Ech fannen et och schéin! Hä? Wat? Et ass wierklech ganz extra! Bass de net rosen? Iwwerhaapt net! Ech hat just e bëssen Angscht, dass dës Rumm bëssen iwwerdriwwe wär bei mengem Bild, awer elo, et ass perfekt! Fantastesch! Richteg eemoleg! Oh, merci Fox, merci Kyle an Eileen. Jo. Och dir merci. Ooh, Fonsi! Si si schonn do! Kommt all mat! Moie Melusina! Salut Sven! Moie Fonsi! Salut alleguer! Wou ass dat Bild? Ech si sou virwëtzeg! Hei ass et! Ma dat, dat sinn ech dach! 't ass e Kaddo fir dech, Melusina. Ech wollt e realistescht Bild molen, awer elo ass et e bësse méi modern. Wann ech e realistescht Bild wéilt, da kann ech och grad sou gutt an de Spigel kucken. Hunn ech och gesot. 't ass sou eemoleg! 't ass dat schéinste Bild, wat ech jeemools gesinn hunn! Du bass eng richteg Künstlerin, Fonsi! Also, mär hunn all zesummen dru geschafft! Oh, dat mécht et nach méi eemoleg! Merci alleguer! Jo, den Trick ass, richteg Konscht muss ausgesi wéi en Akzident. Ech wosst net, dass du esou vill vu Konscht verstees, Kayl. Et ass dat Schéinst, wat ech jee gesinn hunn. Fannen ech och!